Da·alo a·ba chengani sal ong·a. Uni gimin chinga da·alde Kali matchu bandarkosa na·bachengna am·enga. Maina bijanan matchu bandarkosa man·ani gimin uko song·e mesokachengna am·enga. Da·alo an·ching jekan song·na am·engachim uni ingredients-rangko niangna. Ian matchu bandal aro ian dingtang dingtang jal·ikrang dongachim, iarangko an·ching sikna nanggen aro ian jekon an·ching A·chik ku·sikchi agana samskal ine aro ian kari, soda aro ia e·ching. Ian chinga bario ge·achim uko chinga pite ra·aha aro ini bijakkoba bang·gija siken aro ian iara morikol kambe. An·ching skanggipa be·enko press ka·e ra·chengna, maina matchu bite bilongen raka. An·ching karaiko song·na am·engachim uta somai nangani gimin anga pressure cooker-ko jakkalenga. An·ching A·chikde bang·batan pressure cooker jakkalja, indiba iara bilongen altu batgipa ong·ani gimin, ta·rake nom·atani gimin anga pressure cooker-ko jakkalenga. Aro mingsa anga aganatna sikenga, an·ching be·en press ka·mitingon pangnan kariko sikna nanga, maina kari sikgija press ka·engachim an·ching be·en bilongen chibroka, aro be·eno kari nanganapja, ja·mano sikengchim ong·ode, maina pangnan press ka·chengna skang an·ching kariko sike ra·chengna. Karikode nang·ni nangnika gita sikaibo, sobode nangecha, sobode nanggijacha, uni gimin an·tangtangni namnikani gita sikaibo. An·ching ia e·ching bijakkosan ra·aigen, maina ga·tengde bilongen daka uni gimin sikjawa. Morikol kambekoba an·ching bang·gijasan sikna nangaigen, maina bang·e sikode ka·a ine. An·tangtangni namnika gita sikaibo. Soba kateke sikna sika ong·ode bakkale sikataibo. Iako anga chibongrang high flame-o press ka·aha. Maina utani gimin anga ta·rake press ka·ataiaha. Chang·chibongrang nanga nom·atna gita. Iba na·song low flame-o press ka·genchim ong·ode indake nangjawa. Chang·bonga chang·dok dakerang ong·aia. An·ching da·o song·aniko dakna, ia bibiko sikachenggen. Aro tango ia me·chiko siken. Alamlaiko mitim dake ong·kate maiba chenga, song·chenga. Da·ode ia chi ra·na nangengaha. An·ching da·o iako iarang sikna nanganiko sikatenok. Skanggipa ian jal·ikko sikatenga. Ian modipol tambi bijak. Aro ia an·ching bijak. Ia skanggipa so·e ra·chenggen. Aro ian ra·nangani ra·nangode an·ching ia be·enni me·chiko samosa, samosa ine rikenga iako. Anga samosa ine rikenga. Aro ia soda. Sodium. Samosa. Aro iako, ia bijak sikgiparangko nom·atna gita be·enni me·chiko an·ching uitaigen. Ia nom·ja ong·ode bijak song·a siljawa aro toljawa, bijakrang binekjawa. An·ching bijak aro ia modipol bijak nom·aha. Unigimin da·ode an·ching ia an·chingko sikatgenok. An·chingde nike binekgijan kapaode namaia. Anga ia an·chingko maina last-o sikana, mane an·chingara bilongen simlata aro skang a·bachenge sikgenchim ong·ode ua an·chingni bi·ora bilongen gima·a, unigimin anga an·chingko pangnan last-o sikronga. Da·ode ia an·ching be·en song·gipa ra·nangaha, unigimin ia nanga gita ia matchu bitchide gitchakbo an·ching ino sikatgen. Anga bang·e rujawa. Maina be·en chiba mon kol tolja. Nangni kagita me·chiko. Ia bijakde da·ode minaiaha, unigimin an·ching ia last-gipa mingsongbapgipa an·chingni jakkalgipa jekon simildatani samskal, iako an·ching sikgen da·o. Iako an·ching kapaoba sikaia, fry-oba sikaia. Maika jakkochi rakjawa, jakchi akro rakbaigen. Jakchi akro rakon tobata. 2 bandal, e·ching bijak aro modipor kambe bijakming kapa. Mikkangchi chinga dingtang dingtang bijakrangko song·onggen aro na·simang uarangko niming song·na sikpagenchim ong·ode na·simang chingni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo aro share ka·pabo aro bell button-ko click ka·bo, jedakode chingni gital gital notification-ko na·simang man·gen. Iako nisoanina sakantikon mitela. Bye bye.